Имам Тирмизис «Шамаилун-Наби» жайнан чохь дийца. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, къемат дийнахь хьавалур ву аьлла цхьа къонах. ТӀаккха Абу Заррас дийцира риваят, радияллаху Ӏанху, вай пайхамаро элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني لأعلم أول رجل يدخل الجنة». Боккъал хаа ма хаьа шена, боху вай пайхамаро, уггар хьалха ялсамани чу мила гӀур ву. ТӀаккха пайхамаро кхузахь вуьйцург ша ву. ХӀунда аьлча пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаеллур йолуш ю ялсаманин неӀарш. «وآخر رجل يخرج من النار». ТӀаьххьара жоьжахати чуьра ара мила вер ву ма хаьа шена, боху вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «يؤتى برجل يوم القيامة فيقال». Къемат дийнахь цхьа стаг хьавалур ву, боху вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. «اعرضوا عليه صغار ذنوبه». Хьан гучудаха, эр ду АллахӀо, цуьнан жимий къинош. «ويخبأ عنه كبارها». Къайлахьо цунна даккхий къинош аьлла. То есть ийман диллина стаг ву къинош летийна, хьавалийна, дӀахӀоттийна ву иза, суд ю цунна еш. Амма жоьжахати, амма ялсамани чу воьдуш ву и стаг. Цу дийнахь АллахӀо эр ду, къайлахьо цунна даккхий къинош аьлла. Хьан гучудаха цунна жимий къинош аьлла. «فيقال له», цу стаге эр ду тӀаккха: «عملت يوم كذا وكذا كذا». Укх дийнахь, цхьа ди билгал доккхуш, укх чохь иза, иза, важа а дирий ахь олуш, хеттар ду цуьнга. «وهو مقر», мукъарло деш хир ву иза, «لا ينكر», дуьхьало еш хир вац иза. Дира ша, гучудохуш, дира ша, къобалдо ша, иштта дира хьуна ша бохуш, хьан гучудийр, тӀелоцуш хир ву и стаг. «وهو مشفق من كبارها», амма сагатдеш хир ву и шайн даккхий къиношна. Жиманаш хьан гуча а дийуш, хеттарш деш хьан шайга. Мукъарло деш хир ву, делахь даг лаьтташ хир ду цунна ша даккхий летийна долу къинош, царна сагатдеш хир ву иза. «فيقال», тӀаккха эр ду: «أعطوه مكان كل سيئة عملها حسنة». Цунна хӀора вокъан дуьхьал диканиг дӀало цунна аьлла. Диканиг дӀадазде, диканиг дӀало цунна хӀора вочун дуьхьал, эр ду цунна. «فيقال», тӀаккха цу стаго эр ду: «إني لي ذنوبا ما أراها هاهنا». Боккъала цхьа къинош ма дара шайн аьлла. Дагахь лаьтташ ма ду цунна уьш. ХӀинца ган ма ца го шена уьш кхузахь аьлла. То есть гечдина дӀадаьхна ду уьш АллахӀо. «قال», Абу Зарра боху: «فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар ган ма гира шайна, я риваят дийцина ваьлча, «ضحك حتى بدت نواجذه». Велавелира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я риваят дийцича, тӀаьххьара йолу кхел гуча а йолуш аьлла Абу Зарра. ТӀаккха иза хьанна хир долуш ду? И кхаъ хьанна хир бу? АллахӀу Ӏазза ва Жалла шен сийдолу Къуръан чохь аьлла: «إلا من تاب», тоба а дина, «وآمن», ийман диллина АллахӀаца, «وعمل عملا صالحا», дика Ӏамал цо йохь, «فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات». Цунна ша къинош дӀа а даьхна, цунна матта диканаш вахьдерг ду боху АллахӀо. «وكان الله غفورا رحيما». АллахӀ къинхетаме, гечдеш ву шуна боху АллахӀо. И АллахӀан комаьршо ю. Цига дан дезарг хӀун ду? Тоба дан дезаш ду даггара АллахӀага. Тоба а дина, цо цул тӀаьхьа дика Ӏамал шен дӀаволайахь, цо летийна долу къиношна маттана АллахӀо диканаш вахьдерг ду ша боху. Иза далил ду вайн. АллахӀу Ӏазза ва Жалла кхечу аятангахь аьлла: «ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه», цхьамма вон Ӏамал йохь, шен дегӀан зулам а дохь, «ثم يستغفر الله», цо цул тӀаьхьа гечдар доьхахь АллахӀага, «يجد الله غفورا رحيما», цунна АллахӀ карор ву, къинхетаме, гечдеш аьлла. Ӏеламчу наха кхунна тафсир деш хӀун аьлла? Цунна АллахӀ карор ву, тептар тӀера цо летийна долу къинош дӀадайина. ТӀаккха окху стаго сагатдер дерш гучу ма ца даьхна цунна АллахӀо. То есть тоба дан дезаш ду. Тоба динча АллахӀо гучудохур дац цунна къинош цхьадерш. Цхьадерш АллахӀо дӀа а даьхна цунна маттана диканаш лур ду цунна. И хьанна хир долуш ду? Иза даггара АллахӀага тоба динчунна хир долуш ду. Цул тӀаьхьа дика Ӏамале дӀаволавеллачунна хир долуш ду и хӀума. Иза АллахӀан къинхетам бу цунах беш. АллахӀо Къуръан чохь аьлла: «وتوبوا توبة نصوحا». И тоба даггара дайша боху АллахӀо. То есть даггара хила дезаш ду хьан, даггара вухаваьлла хила везаш ву хьо цу къинна. Даггара ца дезаш хила дезаш ду хьуна и хӀума. АллахӀан дуьхьа дитина ду хьан и хӀума. Иштта хила дезаш ду тоба.